return. Yes, yemweyu adzabweranso. Kuyimba kumeneko kwa Morning Stars nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo ina kuti kodi mukuyimiranji chifukwa Yesu yemweyu posachedwa apa akubweranso. Ndiye ni zochitika zathu za siku ndi siku zizionesa kuti Yesu Kristo akubwera. Zimene ifeyo tidzidya, zimene ife tizimwa, zimene zozo ndithu zikuti tife tangoyima malo amodzi. Makhalidwe yathu ichitagwira. Zikungoonesa kuti ife tayima malo amodzi, sitikupita chitsogolo. Koma chimodzi tikuyena kuzindikira kuti Yesu Kristo akubweranso posachedwa apa. Ndiye tiyeni ndithu tichilimike kuchita chifuniro chake, tisayime malo amodzi, tipite chitsogolo. Zonsezi kuti fika mpulogalamu imeneyi ya Hymns of Hope